I love so much. Hey, hey, ho, ho. Hey, hey, ho! Tofi, tofi, aua tofi. Asi, asi, asi! Oi, oi, oi. Asi, asi! nei le atunuu. Tangi, tangi mai ala. Lau Afioga lenei, ia, aemaise foi pulega a le tatou Lions, ia, ia ua naenae, o le a le pulega ma i latou matutua, aemaise foi tatou, aumai lau matutua i nofoa faamolemole. Valaau atu i le tatou nuu, i latou na e le gafatia ia le tuumi, ia o lo o i ai nofoa na saunia e fesoasoani mo tatou, ia a o faagasolo le tatou polokalame. E i ai nofoa ia i i faamolemole le aumatutua, ma i latou e le o gafatia le tuumi, faaaoga mai le pito lea faamolemole, silasila mai i i. Ia, o lo o i ai nai minute manu e le i amata aloaia le tatou polokalame, ia, e amata lava foi i le sisina ae o le tagavai o le tatou atunuu. Ae soso mai i totonu faamolemole, soso mai tatou ia i tua. Ia. O paia o lenei taeao, paia faale-Ekalesia, faale-atunuu, o le a nuunuu atu faatini o tausala. O lenei itula, o le aso e manatu o tatou tuaa ma i latou sa asaina le gasu o le taeao, ua i ai le faamoemoe o le aso o le 100 tausaga, 100 years later of Apia Maroons Rugby. Please be upstanding. Give us a minute of silence. Tatou te manatua ai i latou tuaa ua failangi i le folauga, aemaise ai i latou uma na amatalia lenei taaloga o le lakapi. Ma lou faaaloalo. E manatua pea i latou. Faafetai. O lenei itula, o Samoa e faavae i le Atua, ae muamua lava tatou te faaaloalo sisina ae o le tagavai o le saolotoga o Samoa. Ma lou faaaloalo. Faafetai i malu o le Malo. Ae avea lou faatauvaa e fai ai ma sui o le Afioga i le Taitaifono, le Minisita po o le Tama o le itumalo o le Vaimauga 4, Faualo Harry Schuster, aemaise alaalafaga o Apia, e faafeiloai atu ai i lo outou paia ma lo outou mamalu. Alaalatai foi susu o le aufaigaluega a le Atua, so o se fatafaitaulaga e fia o Samoa, o tatou potopoto lenei taeao, faafeiloai atu ai ma lou ava tele ma lou faaaloalo. O lenei itula, logo atu ai lau susuga i le Taitai o le sauniga, aua se tatou sauniga mo lenei taeao mua, me le Matamusa. O le a tatou tapuai i le Atua. Fetalai Afioga Paia a le Atua e faapea, o le mea e i ai le toalua po o le toatolu, e faapea foi ona ou lotolotoi ai ma i latou. Where two or three are gathered in my name, says the word of God, there am I in the midst of them all. Tatou tatalo. O lo o e lotolotoi le mea nei, e ui ina le masaniai ona matou potopoto ma failotu atu i luma o lenei nofoaga. Ae ua i ai le faamoemoe ua e silafia le Atua, o le sii lea o le viiga ma le faafetai ia te oe lo matou Tama. Matou te talitonu le Atua o lo o e faamanumanu mai, o lo o e i ai faatasi ma i matou. Faamanuia lenei taeao a o matou i ai i lenei sauniga e tatala aloaia ai le faamoemoe e pei ona e silafia. Ua matou ole ma valaau atu e ala i lou Suafa Iesu. Amene. O le a tatou pese i le tasi fuaiupu, vii atu ia i lo tatou Alii. E vii atu ia i lo tatou Alii ia ifo ane. Ua mau ai i luga aia le fale alii lelei ia fale e tupu ao ia faapaleina le tupu aoao. O nai fuaiupu fai ma taitai mafaufauga faaleagaga mo lenei taeao. Maua lea i le lautusi o Salamo, a o lona mataupu e 118. A o nai fuaiupu e lua ua ou filifilia e fai ma autu o mafaufauga. Fuaiupu e 24. O le aso lenei na faia e le Alii, tatou te olioli ma fiafia i ai. This is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. Fuaiupu muamua e faapea, Vivii atu ia outou i le Alii, auā e lelei o ia, auā e faavavau lava lona alofa. Oh, give thanks unto the Lord, for he is good, because his mercy endures forever. O le autu, o le manatu autu, vivii atu ia outou i le Alii. May we praise the name of the Lord. O lenei aso o le aso faapitoa, o le aso tatou te toe tomanatu ai i le alofa ma le agalelei o le Atua, le tele o tausaga ua tuanai. O le aso foi e tatou te fiafia faatasi ai ma faamanatu sootaga faalenuu, faaleaiga, faaleatunuu e pei ona i ai le faamoemoe. A o le aso foi e mafai ona toe faamanatu ai ia i tatou le agai i luma ma le lumanai o le gasologa o le faamoemoe e pei ona i ai. E le gata i taaloga e pei ona tatou potopoto ai, ae faapea foi i le mafutaga a nuu ma aiga, aemaise foi tupulaga. Vivii atu ia outou i le Alii. O lenei lautusi Salamo e pei ona i ai, o se Salamo o lo o faapea ona oooo ia ona faitau, aemaise lava i le tulaga o le i ai o le Atua ma i tatou. O lenei fuaiupu o lo o faagaganaina ai le agaga o le faatuatua ma le faafetai e ao ona manatuaina le taua o aso taitasi, aua o aso taitasi o meaalofa ia a le Atua. E le gata i lea, ae ao ona manatuaina ai foi o tatou aso taitasi i aao o le Alii. E tatou te manatua ai foi le tuanai ma le agaga faafetai, ae ao foi ona manatua lo tatou lumanai o i aao o le Atua ma le faatuatua. Ua tatou potopoto mai nei, tatou te faamanatuina le 100 o tausaga o le lakapi i totonu o lenei alaalafaga. Ua leva, e talitonu e leai se isi o soifua mai e pei ona i ai i ia vaitau. Ae peitai o le silasila a tama atoa foi ma i latou ua tofafa mai tiasa ma le nuu atoa, sa faapea ona latou vaai i se tulaga e mafai ona maua ai foi le tulaga o le fesootaiga o fanau, fesootaiga o tupulaga e ala i nei mea o taaloga. Ua a nei? Ua i ai tulaga e pei ona faaeaea, e le gata i nisi o i latou taitoatasi e manatua ai o latou matua ua tuanai i faamanuiaga tau taaloga. Faafetai foi i le alofa ma vivii atu i le Atua ona o sootaga ua mafai ona toe faia. Tele atunuu o outou salalau ai i totonu o le kelope, ae ua faapea ona outou naunau mai ma le lotonuu ina ia faapea ona faatasi mai Amerika, mai Amerika Samoa, mai Ausetalia, Hawaii o Niu Sila. Ua e le faigofie, ae o le naunau o outou finagalo ua ala ai ona tuu mai faatasi outou finagalo ma outou loto ina ia tatou auai i le faamanatuina o lenei aso faapitoa. O le aso foi e tatau ona faamanatuina ai ma faapea ona laugaina le upu o le fesootaiga alofa e ala i taaloga. Ua tatou iloa lava le Atua lenei, ua tatou iloa lava i lenei vaitau e i ai foi ia faigata o taaloga, aua a oo ina oooo le naunau, ona i ai lea o le tulaga e i ai tauamisaga. Ae i le alofa o le Atua, tatou te tatalo ina ia mafai ona maua le fealofaniga e ala i nei taaloga. Ia laugaina pea le fesootaiga alofa e ala i nei tulaga ma nei mafutaga uma. Le paia ma le mamalu o nuu ma le alaalafaga e pei ona i ai. Malo, malo le onosai, malo le faapalepale. Matou te vaai mai lava ma iloa e le atunuu atoa lo outou naunau ina ia faapea ona faateleina pea, faatupuina pea ia lenei faamoemoe e pei ona faataatia mai e tuaa ua taatia mai tiasa. Nei aso ia i ai le Atua, ia i ai le Atua i mea uma, ia i ai le tulaga o le fealofani a o i ai le fetaaloloai i taaloga e pei ona i ai, ina ia mafai ona maua le mafanafana o fesootaiga alofa e pei ona fetalai i Afioga Paia a le Atua, ia outou fealofani e pei ona ou alofa atu ia te outou. E le gata i totonu o le alaalafaga, a ia faapea foi fesootaiga i le va o au eseese e pei ona fai mai. Ia faamanuia le Atua i le faamoemoe, ia i ai le filemu o le Atua i totonu o malae e pei ona o le a faia ai taaloga. Ia i ai le filemu o le Atua i le mea o outou alaala ai. Ia i ai le filemu o le Atua i totonu o lenei nuu ma lenei alaalafaga, ina ia viia le Atua i mea uma e mafai ona tatou faia ma outou faia. Tatou tatalo. Faafetai lo matou Tama, mea uma lava e pei ona matou i ai i lenei ituaso e matou te faamanatuina ai le tele o tausaga o lenei taaloga i totonu o lenei alaalafaga. Matou faafetai mo outou tama ma tina ua tofafa mai tiasa. O i latou uma lava e pei ona i ai so latou sao i totonu o lenei faamoemoe i lona tauatiaeina, ia faafetai i le Atua. Matou tatalo foi mo lenei augatupulaga e pei ona i ai, ia maua pea le fealofani, a o matou faamanatuina sootaga faalenuu, faaleaiga, faaleatunuu, faaletaaloga, ia maua lo matou fealolofa. Matou tatalo foi, a o savalia le lumanai, ia matou maua pea le Atua, le mafaufau lelei, aua ne i galo ia i matou i au faamanuiaga i totonu o le matou nuu ma le matou nei alaalafaga, aemaise foi le tulaga o taaloga e pei ona i ai i totonu o Samoa. Ia o matou talosaga ia, le Atua lo matou Tama, faamanuia i alii ma faipule o lenei alaalafaga, tamalii ma failauga, aemaise foi ia sauao ma le paia o le alaalafaga, ia i ai lau afio le Atua. Matou tatalo le Atua lo matou Tama, mo i latou e o tapuai mai i nuu mamao, a o mafaufau faatasi mai po o matamata mai i lenei faamoemoe, ia i ai lou filemu ia i latou. Sau se taimi o i luma toe taape foi le faamoemoe ma toe foi i aiga, matou tatalo ia i ai faigamalaga uma o le a i ai. Ia o matou talosaga ia o matou ole ma valaau atu ai i lou suafa Iesu. Amene. Faafetai i lau susuga i le faafeagaiga. Ia, o lea ua uma ona toto le niu i le tuaoi aua le tatou nofo tapuaia ma le Tama i le lagi. Faamanuiaga foi mo le tatou faamoemoe, lea ua faafofoga le Tapaau i le lagi i le tatou taulaga siitia i lenei taeao. Ia sao maulu foi i le feau o lenei taeao i tatou loto taitoatasi, ina ia maua se tatou mafutaga amata atu i le aso, ona o le faamoemoe atoa lava lea e amata i se taimi mulimuli ane, ma ia oo lava i lona faaiuga. Ae so o se faamoemoe lava, tai pei lava le upu e fai i le talafatai, so o se faiva e tapuaia e manuia. O lo o nofo tapuai sui o Ekalesia, taitai o nuu, ae a le tapuaiga mamalu o le Susuga i Le Ao o le Malo ma lana Masiofo, afio foi le Afioga i le Fono a Sui Tofia ma lana Masiofo, nofo a Kapeneta, taitai o le tatou Malo, le Fofoga Fetalai ma le Palemene o Samoa. O le tapuaiga lea e manuia ai o tatou faiva o lenei aso ma lenei vaiaso o le a tatou faamoemoe atu i ai. O lenei itula, ia te au le faaaloalo tele, valaau atu ai e lau Afioga i le Taitai o le tatou Ministry fou o Taaloga ma Aganuu, Sports and Recreation, lau Afioga Laumatia Lugamanu Ringo Purcell mo lau saunoaga. Faafetai. Susu lau susuga le Taitai o le Sauniga, lau susuga Reverend Nuuausala Siutaia. Afio lau Afioga i le Sui Fono Sui Tofia, lau Afioga Tuiletufuga Mamea Ropati ma lou faletua. Afio lau Afioga i le Sui Palemia, aemaise le mamalu o Minisita o le Kapeneta. Afifio le mamalu ma le paia o le aualaulia, le paia i le afioaga, le afifio o Alosina ma le fuaifale o Salevalasi, alaalatai le Faletolu ma le Vainalepa, faapea le tausiga ia te oe Tuisamau. Manatu o lea ua mapu i sasaga e utugataufa o tausala aua le faapolo ma le faasagi i le Atua i lenei taeao, e pei ona gapatia ai le susuga i le Taitai o le Sauniga, le susuga ia Reverend Nuuausala Siutaia. Tau lava ina ou faaopoopo le agaga faafetai e pei ona faaleoina e le fofoga o le aso. Faafetai tapena, malo sauni. O lea lava ua e tapena faafafine toaga le tapuaiga i le Atua i lenei taeao. Ia faafulu mai lagi le tofa a lau susuga i le faafeagaiga, aua lou soifua galue e tautua le Atua ma Lona finagalo, ia saga faamanuia pea le Atua. Ua faamalo le soifua manuia, faamalo foi le folau, faamalo pale, malo le onosai, a o tau mamanu ma faufau mai lenei faamoemoe i aso ua alu. O le aso e le o se aso na faafuaveta, ae o le aso sa lupe ma tofa, sa faamemelo ma momoe faalupe o naumati lagona o so o se apia i Samoa nei ma le lalolagi atoa, aua o lea ua atoa le 100 tausaga talu ona faavae le kalapu lakapi o le afioaga o le Apia Maroons e pei ona lauiloa ma afu ai lenei taeao. E taua tele mo le talafaasolopito o le afioaga ma polokalame i le aso, ona o le faamanatuina o le 100 tausaga o se taimi umi pe a toe tomanatu i matatia na ausia o mea lelei ma anoa sa tutupu ma afua mai ai ona o le kalapu lakapi lenei. O le lakapi ma le faipelega, o taaloga ia e lua na malaga mai ma Felela ma Alisi ina ua omai e faatu le aoga i Mulivai i le taimi muamua. Ae o le tausaga e 1924 na resitalaina ai kalapu lakapi e fa e pei o le Apia Maroons, Vaiala Ula-alei, Malisi ma le Au a Fomai, ma le faamoemoega ina ia mafai ona faailogaina ai taaloga faava-o-Malo ma le au masii mai a Fiti i lena vaitau. Le kalapu ma le afioaga i Apia e le itiiti lo outou sao i le atinaega o le taaloga e pele i loto ma agaga o le atunuu. Tele alii o le Manu Samoa na fofoa atu i inei i o tatou taleni. O lea e afifio atu nisi o Minisita na avea ma avefua i lau Manu Samoa. O fanau ua manuia o latou aiga ma taaalo i fafo, na afua mai i au polokalame atinae ma le lelei ona aoaoina o au lakapi. O le taamilosaga o le Sheraton Aggie Grace Hotel and Bungalows Apia Maroons King and Queens of Rugby Tournament e le o se taimi muamua lenei ua faia ai. A o le mea sili ma taua, o lea foi ua amanaia le sao ma le taumafaiga a nai tamaitai i le taaloga o le lakapi lea sa tatou faatuatuanai ma le amanaia i tausaga ua tuanai. Molimauina i lenei vaiaso le umusaina o le galuega tele o le fautasi mo le afioaga i le faitau atu i ai i nā mea uma ma matamata tetele mai ai lava le faamaite o le kalapu lakapi o alo ma fanau o le afioaga. Avea foi le faailogaina o lenei 100 tausaga e manatua ai nisi o tamalii o lo o ua loa magumagu sa tatou faafaileleina le anoano o alo ma tama fanau o le afioaga i so o se taaloga sa tausinio ai, ma e mautinoa lava o taumafaiga ma auaunaga ananafi lea ua tino ma aeae ai le aso. Fai ai au ma sui o le Malo e faaleo le agaga o le faafetai ma le faamalo i le Komiti Faafoe o lenei faamoemoe. Faamalo silasila mamao, faafetai tautua, faamalo faamaite i mea lelei ma le manatu i tupulaga faiae o le nuu ma le atunuu. Mo le taamilosaga i le aso, ia faamanuia le Atua i ona laasaga uma. Ia i ai lona filemu, ia maua e alii ma tamaitai uma o le a faatinoina taaloga le fiafia ma le agaga moni o lenei faamoemoe. Taalo ma le poto ma le atamai, a ia sili ona taalo e tusa ma le Tulafono. Le tatou nuu ma le afioaga i Apia, ia manuia tele le faamanatuina o le 100 tausaga talu ona faavae lau kalapu lakapi. Ia faaauau pea ona i ai lona maopoopoga ma ia tutupu mai ai nisi Manu Samoa i le lumanai ma avea o se vaipuna e taulai atu i ai alo ma fanau o le afioaga ma le atunuu ma le faalauteleina o a latou tomai ma agavaa i lenei taleni. Ua tapenaina foi o le tatou Malo se meaalofa tupe e $12,000 mo lo outou faamoemoe i le faamanatuina o le 100 tausaga o le lakapi o le Apia Maroons. I le ava ma le faaaloalo lava, faaaloalo tele, ou te fiafia e faailoa atu, ua tatala aloaia nei le taamilosaga o le Sheraton Aki's Grace Hotel and Bungalows King and Queens of Rugby 2024. Soifua ma ia manuia. Faafetai i lau Afioga, saunoaga matagofie. Ia o lenei itula ma le faaaloalo tele lau Afioga i le tuua o lenei nuu, le alaalafaga o Apia, Tuiletufuga Le Mamea Ropati mo lau saunoaga. Faafetai. Faafetai i le tapuaiga i lenei taeao i le susuga i le tama, se tasi o tama ma le agaga o le nuu nei. E talitonu ua fofoga le Atua i le tatou tapuaiga. Ia, malo faafetai, maua pea le malosi i lau susuga i le faafeagaiga. Ua liligo vanu, ua pau tuaao, Fuamalu, aua ua talamataia le tai nai Muliaau, ina ua toa faamanusina le ulutoa, ae ou te taliu ae popoe, aua o lele ua nofoia sua ma auoloolo i le paia maualuga o Samoa. Ua faatauata ai le la ma le masina i le paia ma lo outou mamalu. E i ai le manatu, o le a le toe oo lava so matou leo, aua o Samoa o le fue lavelave, o le ao e mamala, faasouga o ao ma le atufolasa. E leai se vave na te toe seutufilia faalaaloa ona paia, aua o paia e tumau e oo i le faavavau. Nuunuu atu ia faatini o tausala outou paia ma outou mamalu anagata na. O le aso ua maea ona to le ua i faamanuiaga mai le lagi. Na. na fitaituga i ai le susuga i le faafeagaiga ia Nuuausala Siutaia. O lea foi ua tufala ma ua tulima le lupe sa tulifau i le vao o Puanoa, aua upu lalagi i le taeao na liugalua sa saunoa i ai le Afioga i le Minisita. Se ua logo i tino ma matagofie tino matagi lelei, ua logo foi i loto lagona o le aso, pei o le faiva i le lagi malofie. Se ua faafetai faatofalaiga, lea lava ua e momoli le tofa faalele i le Afioga i le Tamaitai Palemia ma le Faigamalo, ma Samoa lava lea e momoli so latou leo faamanuiaga. O lenei aso, o lona faamoemoe faataunuuina ma amataina ai se tasi o polokalame faailogaina o le 100 tausaga o le lakapi o si o tatou nuu i le faatinoina lea o taamilosaga lakapi i le Sheraton Aggie Grace Hotel and Bungalows, Apia Maroons King and Queen of Rugby Tournament. O lenei ua taamilosaga na amataina mai matou kalapo i le tausaga 1995. Taamilosaga e mafai ai e lakapi, kalapu lakapi mai Upolu, Savaii, Tutuila faapea au mai Niu Sila ma Ausetalia ona taalo faatasi ai. I le faailogaina o le 100 tausaga o lo o faitau mai ai i le tausaga e 1924 lea na lesitalaina ai le au Apia, e le gata i lea le Ulalei Vaiala ma Alisi ma le au e fomai, pei ona saunoa le Minisita, ia, Apia, i le Apia Rugby Union, faatino ai ina ia talia teste e lua ma le au a Fiti. Ae i le talaiga o le matou nuu, ua leva ona matou lakapi. E taunuu mai loa Felela ma Alisi ma aumai taaloga o le faipele ma le lakapi, amata loa ona lakapi tupulaga o le matou nuu sa aooga ma aoao ai i Malisi. O isi e le i aoga i le Malisi, ia ua aoao e tama sa aoga i le Malisi. Ia, momoli ai foi le faafetai i Felela ma Malisi i na taaloga, sili atu i le 100 tausaga talu ona lakapi si o matou nuu. Ia tau matamuli foi e fai atu le mea lea. A o au le isi tagata taua tele i le mea lea. E le gata foi le silasila mai, laitiiti le tino ae lelei lima. E le gata foi lea, e ui ina gaui uma collarbones ia e lua, ae le mafai ona taofi ai le lelei o le taalo o le lakapi. Ia talosia ia faapena tupulaga a le matou nuu, faataitai uma mai ia te au, ae aua le faataitai i isi na tou te faatasi. O le lesitalaina muamua o le lakapi na faia i le tausaga e 1890. Sa taua o le Apia Sports Club, sa i ai lona lala e taua o le Apia Rugby Management Committee, na latou faatinoina taaloga lakapi. Sa taaalo ai le matou nuu i le taamilosaga lea, aua o le malae lakapi o le matafaga i luma o le matou nuu. Mulimuli ane, faatoa ave ai lea o taaloga i le Apia Park. I le ausia o le 100 tausaga, e lagona ai le loto faafetai ma viia atu i le Atua i Lona agalelei ua ausia ai lenei tulaga maualuga. Tatou te faafetai ma manatua pea ma faamanatuina mai pea ia i tatou e na muamua atu, na latou faavae, amataina ma faaauauina le lakapi seia oo mai lava i lenei aso. O lea e fia momoli atu ai le faafetai tele i le Afioga i le Tamaitai Palemia ma le Faigamalo mo le lagolagoina o le faamoemoe o si o matou nuu. Faafetai tele mo le fesoasoani tau tupe ua tauaaoina nei mo le tatou kalapu o le matou nuu, e faatinoina ai le tauaga lakapi e faailogaina ai le 100 tausaga amatalia taaloga a le lakapi i le matou nuu faapea Samoa nei. Toe aumai se patipati mo le tatou meaalofa. Faafetai, faafetai tele lava. A toe i ai nisi o outou tupe o totoe, manaia foi le toe aumai. O nei ona po, ua faigata ona faatino se faamoemoe e aunoa ma le lagolago a sponsors. O lea matou te faafetai atu ai i le Pulega ma le Kamupani a le Sheraton Aggie Grace Hotel and Bungalows mo le lagolagoina o le matou taamilosaga lakapi faapea le faatupeina o le fautasi o le matou nuu. O le sponsor autu lea o le taamilosaga lakapi. Matou te momoli atu foi le faafetai tele i le Pulega o le Kamupani a le Petroleum Products Supplies faapea foi le Pulega ma le Kamupani a le Frankie's, o i latou o sponsor lagolago o le faamoemoe o le tatou nuu nei. Matou te fia momoli atu ai foi le faafetai i le Pulega ma Kamupani a le Samoa Commercial Bank, le Uncle Johnny, Fiji Airways, Tau Transports mai Fiti, faapea ma le Teui'a ma le Taula. Faafetai, faafetai tele lava mo la outou lagolago ma le foai. E fia momoli atu foi le faafetai tele i kalapu uma, alii ma tamaitai o lo o lagolagoina lenei taamilosaga. O le fautuaga ia te outou uma o taaalo, ia taaalo fiafia, aua le tauaimisa, tauva fiafia ma tausiniofi i ta ma le faamaoni, o outou mama na. Matou te ofoina atu foi le matou faamalo i le kalapu a Vaiala, kalapu a Malisi, le Apia Rugby Union, faapea foi le Lakapi Samoa, le usuia o le 100 tausaga, le ausia o le 100 tausaga. Manuia tele le faamanatuina o a tatou 100, ma ia manuia foi le tatou alo atu e amata lelei piliota o le 100 tausaga. E momoli atu foi le matou faafetai tele i le Matagaluega a Leoleo, le LTA, o le FESA, mo le fesoasoani i le faatinoina o a matou polokalame o le 100 tausaga. O le tapuaiga a si o matou nuu i tama ma tina faaleagaga i Ekalesia uma i totonu o Apia, faafetai, faafetai mo a outou tatalo, talosaga ua taunuu manuia ai le tatou faamoemoe. Le tatou au malaga mai Sini ma itu uma o Ausetalia, malo le lagolago ma le malaga mamao mai. Faapea foi le tatou au malaga mai Niu Sila ma le tatou au lakapi o le Auckland Maroons. Paia e o le tatou nuu i lona tulaga faalupe, faafetai tele i tapuaiga. Faapea foi le latou uma o e o lo o nonofo i atunuu i fafo, faapea foi tatou o lo o i inei i o tatou nuu ma o tatou aiga ma le atunuu. Ia mamao mai tatou ia taaalo leaga, a ia tatou fiafia i taaalo lelei, aua o i ina e taulelei ai le tatou nuu ma taunuu ai i le manuia ma mea lelei uma. E leai ni manuia i le nofo a tapaau ia, le afio o alo o Sina, le fuifuifale foi o Salevalasi, ia, aemaise foi ia matua, ia faapea foi le alaalatai o le Faletolu ma le Vainalepa ma oe Tuisamau. Ua na o le Atua e lasi lona tamaoaiga. Aua sa leai se manatu o le a outou sii i fale o Asomua i le mauga, pei ona i ai lenei taeao. Ae se ua faafetai, faafetai tele lava ona o le amanaia. Le Atua pulepule tetele, ia sautualasi ana faamanuiaga i o outou tofi ua totofi ai, aemaise lo outou faiva taufai tau, ia mo le atinaeina o Samoa i so o se ala. Ia tumau le mau i susuga faafeagaiga, aemaise le aufaigaluega o lo o faafaileleina i totonu o le tatou atunuu nei, ia alo ma fanau o lo o fiafia i nei taaloga, ia aua se tauleleia o le tatou atunuu. Fuli le malama i lea itu, ia i ai le agalelei o le Atua i le nofo a tapaau ma aiga, a o se lauga foi i le Faletolu ma le Vainalepa, Tuisamau, ia ae ou ola i le alofa o le Atua. Soifua ma ia manuia. Toe aumai lava nai patipati na mo le tatou vaa la i luga o le sami faamolemole. silafia le igoa o le tatou vaa, Apia. Go Apia, go! Go Apia, go! Go Apia, go! Go Apia, go! Malo, faafetai. Ia, masalo o lea ua fetaui fola le saunoaga po o le tuleiga a le tama o le tatou nuu. Faafetai atu, toe avatu le faafetai. A le lava le faafetai, tuu i ai ma le tele, faafetai tele. Aemaise foi o tatou uso asiasi mai mai nuu mamao, malo lava ia outou o lea ua saunoa le tama o le tatou nuu. O lenei itula, Reverend Nuuausala, faiga, ua taugata lava penisini o lenei aso. Na o se teutusi faatauvaa lea aua le utuina o lou sa, faafetai mo lou folafola o lenei taeao. Malo tapena. O le teutusi lea mo le taitai o le tatou atunuu, le Malo, le Palemia, le Afioga i le Palemia. Se i tuu atu i le Afioga ia Tuala, faamalulu atu Tuala. Ia, o le teutusi lea aua lou afio mai lau Afioga i le Sui Palemia po o le Sui Taitai o le tatou Malo. Ia, le Minisita o Taaloga, e ese le faigata, si o tatou tama sa tatou tua lava i ai. Lea. Lau Afioga i le Minisita o Faamasinoga, Honourable Laumatia Manu Ringo Purcell, ia, faafetai mo le saunoaga i lenei aso. Ia. Ia, sau se taxi. Leaga e faigata le lupefale o le tatou nuu o Reverend Latu Latai. Christian Alealii. Faameaalofa i faafeagaiga e maua ai le manuia o le tatou nuu aemaise le tatou faamoemoe. O le tama penisione ia Leuma Faletoese, penisione malolo. Reverend Laupama Solomona. Ia, aemaise ai le senior Reverend Namaia Kofe. Ia, e faigata le tatou te i ai foi le susuga le faiaoga Reverend Karanita. Ia, o le teutusi mulimuli lenei, e tatau lava ona fai faalelei le tatou sponsor, the Sheraton Aggie Grace. O lenei itula, ou te valaau atu ma lou faaaloalo tele i lau Afioga i le Minisita o Faamasinoga, se i e susu mai luma i i faamolemole. E i ai le galuega faapitoa lea mo outou, leaga o tatou o le gender balance le tatou faamoemoe i le aso. Se i sosopo atu i luma i o faamolemole. O latou lau foi le lau Afioga Maiava, se i susu mai faamolemole. Tapafua lo suafa Faualo Lupe, Cheng Mao, susu mai. Ia, onosai mai. Afio ane mai ava i le ogatotonu. 100 tausaga o paluni, o le a o i luga tapuaia le isi 100 tausaga. Apia! Give me A! Apia! Give me A! P! E! A! What do you say? Ia lau Afioga i le Minisita. E, ua alu atu, ua alu atu. Ia, o uiga ngā o le suiga o le tau. E le alu sao i luga e alu faapea. Toe faamanatu atu le tatou polokalame King of Rugby, kick off ina nei le ta 11 i le Apia Park ma Tei Ula Alei Vaiala. Toe momoli atu le agaga faafetai i a outou afioga aemaise le taitai lenei taeao mo lo outou faaavanoaina mai o outou taimi mo le tatou faamoemoe i lenei taeao. Faafetai foi i a outou afioga Maiava, Faualo ma Matamua. Ia, o le taimi lenei mo le tatou faamalositino o i lalo i o i le itu i o mo tatou, a o le a tali le sua a le tatou auvalaulia i luga i nei mo le tatou faamoemoe i lenei taeao. Faamaea atu ai matou ma lou faaaloalo tele. May the best team win, the king of rugby. Soifua. Faamolemole.